Czy trudno być Ukraińcem w Legnicy? Raczej do końca chyba tak nie, ale spotykamy tutaj taką tendencję, że wiele osób w Legnicy jakby też kryje się z tym. Bałem się chyba tego, że będą mnie zaakceptowani. Ja na przykład początkowo również właśnie, tak jakby trochę wstydziłem się tego, nie mówiłem, ale odkąd jestem tu w liceum już każdy z kim znam się, jak ktoś pyta, gdzie chodzę, mówię do 4 ELO, to ten z językiem ukraińskim? Tak, ten z językiem ukraińskim. A dlaczego tam? A bo mój dziadek był Ukraińcem, tato jest Ukraińcem i ja jestem. Gimnazjum, liceum ukraińskie w Legnicy. Czy program jest podobny do normalnej polskiej szkoły? Nasza szkoła, jeżeli chodzi o program, realizuje program liceum ogólnokształcącego, takiego jak każde inne. Ta różnica zasadnicza polega na tym, że jest język ukraiński w każdej klasie. Język ukraiński jest językiem obowiązkowym, a więc nie do wyboru. Jest historia i geografia Ukrainy, ale to już w klasach tylko licealnych, gimnazjalnych nie ma. Dlaczego Ukrainiec, młody Ukrainiec czy młody Łemko czy Łemkinia czuje taką potrzebę, aby iść do takiej szkoły? Co jest w tym? Mógłby się chodzić do każdej innej. No tak, ale w żadnej szkole nie ma takiej atmosfery jak tutaj. Historii Ukrainy nie będziemy się uczyć w innej szkole, języka i geografii Ukrainy. Czyli poznawać swoje korzenie, bo człowiek jakby chce wiedzieć o sobie coś i jakby poruszać w współczesnym świecie, no to musi chyba wiedzieć, skąd pochodzi. Будемо прощатися з найстаршими нашими учнями. Перший раз такий останній дзвінок прозвучав, щоправда, не в мурах цієї школи, ale w naszej szkoli w 1958 roці. Jest to szkoła ukraińska o najdłuższej tradycji. Powstała w 1957 roku. Kuźnia inteligencji ukraińskiej w Polsce. Народна мова є найбільш міцним, найбільш живим і різноманітним зв'язком, який получує прийдешні, сучасні і майбутні покоління. Одне велике історичне ціле, живе ціле. Як кажуть люди, якщо немає мови, znikає також народ. Gdzie pani uczyła się ukraińskiego? Ja przyjechałam z Ukrainy, przyjechałam z Lwowa, skończyłam studia pedagogiczne w Drogobyczu, jak również tutaj Uniwersytet Wrocławski, Ukrainistyka we Wrocławiu. To jest pierwsza klasa gimnazjum i tu byli dzieci, którzy naprawdę, niektórzy nie umieli może tych literek i zaczęli od początku i bardzo dobrze sobie radzą. Muszę powiedzieć, że naprawdę jak na koniec, bo dopiero rok niektórzy uczą się, nie wszyscy, bo niektórzy oczywiście mieli styczności, uczyli się, rozmawiali, śpiewali po ukraińsku i im no, jest łatwiej. Ale ja widzę, że klasa bardzo sobie dobrze radzi, także jest to tylko kwestia chęci nauczenia się. Jest to szkoła ukraińska. Czy wy wszyscy jesteście Ukraińcami? Nie. Kto jest Ukraińcem? Ręce w górę. Przedstaw się. Ja? Kim jesteś? Nazywam się Mirek Cyrkot, no, jestem Ukraińcem. Hania Małańczak, Ukrainka. Anna Giza, nie Ukrainka, Polka. Polka. Tak. Daniel Grabowski, Polak. Dariusz Romaniak, Łemko. Jacek Garbera, Lemko. Czy mamy teraz więcej kandydatów do szkoły, czy jest tendencja taka, że coraz mniej? Czy jest polonizacja? Czy postępuje polonizacja? Zauważamy spadek ze względu na to, co Pan powiedział. Wiele rodzin jednak
nie wiem, dotknęła, czy też sobie same zafundowały proces asymilacji, polonizacji, prawda? Po drugie, powstało wiele, a konkretnie 3 inne szkoły tego typu, i w Górowie, i w Przemyślu, i w Białym Borze, prawda? I w związku z tym nastąpiła rejonizacja uczniów. Czy grozi wam polonizacja? Żyjemy w Polsce, jakby otacza nas polska telewizja, polskie radio, polskie czasopisma, polska prasa. Jakby to powoduje, że stajemy się bardziej Polakami, ale to zależy wyłącznie od człowieka. Jak ktoś jakby będzie chciał dalej kultywować tę tradycję i jakby czuć się Ukraińcem i podtrzymywać swoją jakby tożsamość narodową, to myślę, że ma ku temu warunki, bo jakby tutaj te warunki u nas w Polsce nie są złe, można by powiedzieć. A ja uważam, że po tej szkole generalnie to już się we mnie chyba nie zatraci. Jakby dalej będę kontynuował to. I podejrzewam, że nie dam się, pomimo tego, że idę na polskie studia, pomimo tego nie dam się chyba zasymilować. Czego się uczycie w zespole? Głównie w zespole uczymy się tańców łemkowskich, nie tylko z regionu Łemkowszczyzny w Polsce, ale również tańce Rusinów ze Słowacji, z Zakarpacia. Również uczymy się języka łemkowskiego, starodawnych pieśni, które śpiewamy nie tylko na scenie podczas występów, ale również jak się schodzimy na imprezach. Dziewczatka ubrane są w gorset, kabat to tak jak po polsku spódnica, bluzoczka, bluzka po lemkiersku się nazywa oplicza, na nogach są kerpczyki, powinny być jeszcze wolniane skarpety na wałłoki, takie jakby sznuryłki wiązane na nogi, no i na hołowi są chustki, a powinny być jeszcze korale. Tutaj część naszego społeczeństwa od kilkunastu lat niekoniecznie jakby identyfikuje się w pełni z ukraińskością, akcentując swoją odrębność łemkowską. I część młodzieży pozostaje poza naszą szkołą, kończy szkoły polskie. Może się tutaj narażę niektórym kolegom, ale ja stoję na stanowisku, że Łemkowie to grupa etnograficzna narodu ukraińskiego, po prostu. I my jesteśmy szkołą dla nich otwartą. I tak jak mówię, nasi uczniowie są Łemkami i mogą posługiwać się językiem łemkowskim między sobą. Natomiast mają możliwość nauczenia się literackiego języka ukraińskiego. A możliwość wprowadzenia drugiego języka? Jeżeli takie zapotrzebowanie by się zrodziło, wszystko jest do rozważenia i kwestią dyskusji. A chłopcy mają na nogach ci szkerpci, mają tońkie portki takie z lnianego, grubego połotna, portki się nazywają nohałki, chłopcy mają lniane koszele, lajbyczki, kamizelki. Mateusz ma kamizelku z guzikami, to tak średniej lękowiny, a Dańko ma lajbyczok z kosycią i takie kamizelki, takie lajbyczki z kosyciami nosili Lemki w Komańczy. A czy wy czujecie się Łemkami? Czy jesteście Tak, jak najbardziej. Ukraińcami? Jesteśmy Łemkami i Rusinami, uważamy się za odrębny naród, który nie posiada swojego państwa, ale posiada swój język, kulturę, tożsamość, religię. Chcemy kontynuować tradycję przodków.
młodzi ludzie poznają Łemkowski? Nasza młodzież Łemkowski poznaje na pewno przede wszystkim na Watra. Młodzież tam się styka i słucha języka, pieśni, rozmawia, słucha jak starsi rozmawiają. To na pewno jest jeden z takich etapów, gdzie młodzież może uczyć się i poznawać język łemkowski na żywo. A drugim momentem to jest właśnie to, co tu w tej chwili robimy. Tu przy stowarzyszeniu uczymy już 5. rok języka łemkowskiego. Mamy programy i prowadzimy to w 2 dość sporych grupach. Uczyłaś się Łemkowskiego tu? Tak, właśnie jeszcze zanim przyszłam tutaj na Keczer, uczęszczałam właśnie na zajęcia do pana Woźniaka na język łemkowski. A ten język ty poznałeś w domu, czy... Od małego pierwszym językiem, którym się posługiwałem, był łemkowski. Mama mnie tak nauczyła, a tutaj na Keczerze nauczyłem się pisać i czytać po łemkowsku. Uczymy się języka kodyfikowanego. Nie tak jak niektórzy sądzą, czy uważają język łemkowski za gwarę. Obecnie język łemkowski jest skodyfikowany i mamy łemkowskie podręczniki, jest łemkowska gramatyka i jesteśmy z tego dumni, że mimo ponad 50 lat po przesiedleniu nasz język nie zaginął, a wręcz przeciwnie rozwinął się. Raz, dwa, trzy i... Zagraj, że czardasza, bo to niuta jest nasza. Jak mi zagrasz cyganę, to dukata dostaniesz. To tak chłopci, a dziewczata odpowiadają: zagraj, że mi po triasku, bom straciła zapasku. Gdzie oprócz Keciery Łemkowie mają możliwość, nie wiem, szukania, podtrzymania swojej tożsamości? Tutaj w Legnicy? Tak. No na pewno podstawowym miejscem jest cerkiew, zarówno grekokatolicka, jak i prawosławna. Dla części Łemków, tych właśnie, którzy utożsamiają się z tą obcą ukraińską, na pewno liceum ukraińskie. Na pewno miejscem, gdzie mogą realizować swoje potrzeby, są organizacje, takie jak Stowarzyszenie Łemków, jak Zjednoczenie Łemków. Bardzo ważnym, integracyjnym miejscem kulturotwórczym jest Michałów i organizowana tam Łemkowska Watra. Sądzę, że brakuje w Polsce instytucji, sądzę nie tylko szkół, ale w ogóle instytucji kulturalnych, naukowych, które skoncentrowałyby się na ratowaniu, propagowaniu tego, co rzeczywiście wiąże się ściśle z regionem Łemkowszczyzny, z terenem zamieszkałym przez Łemków. Tam pozostały miejsca, tutaj są ludzie. Ja twierdzę na przykład, że bardzo istotne jest tutaj rejestrowanie tego ostatniego pokolenia ludzi, które dawną Łemkowszczyznę pamięta. Keczera jest to taki specyficzny zespół, który stara się łączyć Łemków. W Keczerze są zarówno prawosławni, jak i grekokatolicy. Są również Ukraińcy, są Łemkowie, którzy się uważają za Ukraińców, ale mimo tych wszystkich podziałów polityczno-religijnych staramy się nie zwracać na nie uwagi, a szczególny nacisk położyć na kulturę, która powinna nas łączyć bez względu na to, czy ktoś się uważa za Łemka Rusina, czy za Ukraińca. Keczera jest jakby takim pomostem, który mimo wszelkich podziałów łączy nas. Raz, dwa, trzy, o! I to ma być kółko, a nie zwykle poplątane.
Schodzicie na półkole, proszę, dziewczęta. 2, 4, 6. Damskie taniec. Mam świadomość, że jestem Łemkiem, którego rodzice pochodzą z Nowej Wsi koło Krynicy i to jest dla mnie najistotniejsze, niepodważalne i staram się maksymalnie dużo zrobić dla zrekonstruowania tego, co wiąże się z moim pochodzeniem, z moimi korzeniami, co się wiąże z pochodzeniem moich podopiecznych, młodzieży, z którą pracuję. Chcę ich sprowokować do tego, żeby sami utwierdzali w sobie potrzebę poznawania własnych korzeni, własnej tożsamości, żeby uczyli się łemkowskiej mowy, wyniesionych z domu ojczystego. Natomiast odpowiedź na pytanie, kim chcą się ostatecznie określić, czy tylko Łemkami, czy Łemkami Ukraińcami, pozostawiam im do indywidualnego wyboru. Idea organizowania w Legnicy Międzynarodowych Festiwali Mniejszości zrodziła się w połowie lat 90. I zrodziła się właśnie dlatego, że jako Łemkowie, jako zespół mniejszościowy chcieliśmy pokazać, że chcemy coś dla tego miasta zrobić. Bo jako Łemkowie zapraszamy Osetyńczyków z Rosji, zapraszamy powiedzmy Maurysów z Nowej Zelandii, zapraszamy Bretończyków, zapraszamy Serbo-Łużyczan i chcemy powiedzieć, my tutaj w Polsce mieszkamy, jesteśmy mniejszością, ale chcemy otworzyć się na was, chcemy otworzyć się na społeczność lokalną i chcemy wspólnie coś w to środowisko wnieść. Chociażby w tym amfiteatrze na koncercie galowym w ubiegłym roku było ponad 3000 osób. Na całym Dolnym Śląsku prezentacje festiwalowe obejrzało około 20 000 dolnoślązaków. Uważam, że w mniejszości w Polsce ciągle postrzega się przez pryzmat ewentualnych zagrożeń czy roszczeń, postaw roszczeniowych. Natomiast brakuje postrzegania zagadnienia mniejszościowego, na przykład problemu łemkowskiego przez pryzmat ewentualnych korzyści. I ja twierdzę, że gdyby odwrócono troszeczkę sytuację i spojrzono tak, cholera, mamy w Legnicy taki zespół Kyczera, który reprezentuje miasto, region na festiwalach w Chinach, w Meksyku, który organizuje największy w Europie festiwal mniejszości, organizuje konferencje naukowe, ma bibliotekę i archiwum. To skoro mamy taki potencjał, wykorzystajmy go i zróbmy z Legnicy centrum kulturalno-edukacyjne, łemkowskie na całą Polskę, ewentualnie centrum mniejszości, którym się będziemy mogli chwalić i w kraju, i w Europie.